Oh, kakabsat kang gagayem. Taak manen. Hangkay nga mamumaa. Kaslantay kong kunak. Taak manen papagayam. Balbalatong bulbultit, tiili, nga lakapan. So weird. Ato'y umay ko ibinsa-binsa kada kayo. Pagalagadan, kabayatan, iti quarantine, wano lockdown. Pito nga pagalagadan tayo to'y. Umuna, alas 8, iti rabi aging ganat, alas 5 iti bigat. Curfew. Awan iti rumwaren iti balbalay. Numanggag mon, atay dakkel nga sirena wenno busina. Iti alas 8 iti rabi agawid kan iti balayo. Opo. Hang ka man nga gintatangken. Opo. Sit-sit pala ni bakit mo. Kusilap na pa lang. Agtaray-taray kan nga gawid din di pagtaengan. Ginagawa mo. Sa kakit agin tatanggan-tatan kadagiti kapulisan. Na kayo mga babae, makadlawak man. Apay, awang mo titirason nga agsubli-subli kayo dita sentro. Ano mo ginagawa mo? Tapnon malabsan nyo dagita checkpoint. Ngam itak lang nga mautog. Tirason, no apay nga agsubli-subli kayo. Nagwapo ngamin ni Hepe. Ganda kita, pulis. Di nakarkaron, no ni Mayor, iti agronda. Di adaddan hang kayo ngagtalna. May kadwa, may salaeng ti agusar kaday ta quarantine pass. Saan mo nga ipausar ti sabali, day ta legal ako kwam. Isukay ti rason, no apay nga pinanawan da ka. Ta ipausar mo, day ta legal akarbangam. Sa kanto ag hugot-hugot dita Facebook. May ipanggab iti kabit, puno maipanggab iti awan a forever. Basul mo dayta. So weird. Pausar mo ti legal ako kwam. May katlo, nung kabailam agatangan dagiti rumbeng agatangan akasapulan iti uneg ti pagtaengan. Gatang mo. Ngem, no maiyawid mo dagitoy iti uneg iti balay. Ikam iti surat jeri daw ti refrigerator. Nga dayta nga abasto kapag biyagyo. Taamangan ipagarup dagiti anak mo gabuta adu ti nakita da amakan. Ti amuda picnic pinustaan. Dayta makalawas a budget yo. Gudwa aldaw na ibusen ta abastuyo. May kapat, social distancing. Kahit nasawan, may isa nga metro iti kaadayo iti tunggal maysa kadag iti kapat-patang mo wenno makapul pulapon mo. Ngem, no agarikap nila kay mo wenno ni bakit mo magustuam no ammom a safety ti salunat mo. Taamangan di ka pagustuhan agnanayon nga social distancing ti malakam mo. So weird. Ngam sigurado anak katuro ti kabalayo. May kalima, face mask. Kas na ibagak idi. Agusar ka ti face mask no da sakit mo. Ken no da ka ti kaadwan ti tao. Ken tumasabat mo yan nakautangam. Ginagawa mo. Ngam ita, adda inayon ko.
gaputa na ibusen dagiti kung kunada nga disposable face mask. Tattake dagiti mo homemade pangaasi yung ata ilabayo. Taamangan mumasabat da ka maangot da ta face mask nga adakeng ka ibagada nga sika ti corona. Wow! May kainem saba papigsaan na ti naturalesam daytoy a prutas ngemhang nga isu ti agas ti corona. Napimpintas pa'y ajabayabas. Tasigon kadagiti health scholars. Ti kadakkelan iti vitamin C bay yabas. Ya, apay? Asideg iti letter C yabay yabas ngemjay saba. Duapay ti letter B na yabay yabas. Jay saba may salaeng ti letter B na nga asideg ken jay C mawatam. Galing ya. Ti saba kaslalaeng dayta ti asawa. Paregtaan na ka no kailiw mo isuna. Ngem isuna mo't laeng ti rason no daduma nga apay nga agkakapsud ka. Ginagawa mo. May kapito, agtumar ka ti ascorbic acid a 500 milligram tapnon na salungan ka. Opo. Saan akaslaken ti asawam nga aglalado na awan ti maiyawat mo nga 500 kuno 5 gaso. Uray kumaa no ma-overdose piman no makakita ti 1,000. Laglagi pa coronavirus lang dayta. Ngem kasapulam ti agannad tapnon di maspak ti raya-raya. Ginagawa mo. Again, daytoy ni Randy Ursulong, balbalatong, bulbultit, ti ili kalakapan. Sakbay na kagpatingga, ipakpakaasik ka, ag-subscribe ka.